Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining masalah malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga natapada engka hadere ri lalenna iya onrong mabbarakattae, sikira-kira untuk pasilennerengngi pakkasiwiyangnge lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, melo rirampe ri lalenna iya wettu mabbarakkae, iyanaritu seddi adanna pangulutta Umar bin Khattab. Rimakkedana, "Innallaha katama sittata fi sittatin." Sesungguhnya Allah menyembunyikan enam perkara dalam enam hal. Majeppu Puang Allah Ta'ala nasubbui ennengnge sewa-sewa pole ri ennengnge. Aga tujuanna nasubbu Puang Allah Ta'ala iyaro ennengnge sewa-sewa? Nasaba ri lalenna iyaro ennengnge sewa-sewa engka maladde parellu ripahang, engka maladde parellu riisseng, sarekkuammengngi namaseki Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, naseng pangulutta Umar bin Khattab, "Innallaha katamar ridha fi ta'ah." Majeppu Puang Allah Ta'ala nasubbui riona ri atturu'e ri parentana. Bettuanna ada, Puang Allah Ta'ala nasubbui riona ri sininna anu engkewe wedding mappedeceng ri sesena rupa tauwe. De' nirissa makkeda aga wedding rijama, aga wedding ripegau, pakkasiwiang aga ripegau sehingga engke Puang Allah Ta'ala namaseki ero wettuewe. Tujuanna supaya iyaro idi rupa tauwe de' naricapa aja deceng cedde'e. Wedding jaji deceng cedde ripegau, tetapi akkoro monro nataro riona Puang Allah Ta'ala nabbarakaki atuo-tuongetta. Contoh, engka seddi makkunrai nasabari tama suruga, nasaba ero wettuewe engka seddi asu. Iyaro asuewe madekkai. Seakan-akan anjing itu meminta pertolongan untuk diberikan air minum. Akhirnya engkawi riamasei ri Puang Allah Ta'ala, nawerengngi uwai iyaronna asuewe, gangkanna iyaro nasabari naturu riona Puang Allah Ta'ala riaddampengi dosana, sehingga engkai tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Seddie to panrita, nitawi ri Lauhil Mahfuz, ero ri Lauhil Mahfuz adalah di mana tempat semua takdir manusia sudah ada di sana, tertulis. Nah, iye to panritaewe, nitawi seddi anak gurunna, makkeda iyaro umuru'na tellungesso mani. Nah, tellungesso mani umuru'na. Gangkanna riolli. Makkeda, "Lesuno pakessingi pangattamu, nasaba uwita ri Lauhil Mahfuz, iyaro umuru engkewe nawerekko Puang Allah Ta'ala tellungesso mani." Akhirnya kembalilah anak ini. Na ri wettu mua mallalenna iya anana'e, najokka ri seddie salo. Na wettu lettu'na ri seddie salo, tappa engka sadda nengkalinga gora seakan-akan meminta pertolongan. Nasappa iro suaraewe, leccenga lo yase, de'to je gaga tauwe, de'to gaga makhluk. Sisenna gili ri uwaiye, ri saloe, ternyata engka nita bere-bere akkoro. Iyaro bere-berewe meloi telleng, maka dia berteriak, meminta pertolongan, maka anak tadi ini tergerak hatinya untuk memberikan pertolongan. Natolong iyaro na bere-berewe, pitu bere-bere ro wettuewe. Gangkanna nasaba alena nullewi tolongi, nulle mala iyaro bere-berewe, natiwi ri puttanangnge, gangkanna salama iyaro bere-berewe. Akhirnya, narapi tellungesso, lettu'ni beritana makkeda, wah, Narapini je tellungesso ini, tena tajani ero nae, makkeda magi na depa namate iya anak gurunna. Padahal dia melihat umurnya tinggal 3 hari. Riolli si pemeng. Makkeda wita ri Lauhil Mahfuz, Allah Subhanahu wa Ta'ala menambah umur kamu, natambai Puang Allah Ta'ala umuru'mu. Gangkanna ritanai makkeda aga memu pegau salama tellungessoewe. Makkeda iyaro nae anak gurunna, iyamiro bawa upegau wettutta tasuroka lesu, laloka ri siddie salo, gangkanna uwitawi engka bere-bere, seakan-akan meminta pertolongan kepada saya, nasaba meloi telleng, meloi tallemme. Akhirnya utolongi. Wale utiri puttanangnge gangkanna salama. Ayenaro nassabari engka ritamba umuru'na ri Puang Allah Ta'ala, nasaba petu bere-bere natolo tungke-tungke bere-bere ritambengi tassitaung. Ya. Jadi petu bere-bere natolo itambe umuru'na ri Puang Allah Ta'ala mancaji 7 taung. Jakkoni monro mala dasar makkeda wedding jaji. De cedde ripegau na iya koro monro nataro riona Puang Allah Ta'ala nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala. Jadi intinna, nasuku Puang Allah Ta'ala makkoro sarekkoammengngi idi rupa tauwe, de naricafa-cafa, de cedde-cedde'e, ajakkamma nakoro monro nataro riona Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, wedding jaji engka dori ri tattanaewe ri wirinna lalengnge rialai, wedding jaji koro monro nataro riona Puang Allah Ta'ala. Ya. Yang kedua, nasaba Pangulutta Umar bin Khattab, "Innallaha katamal ghada fil ma'siyah." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nasubbui baccinna, nasubbui gellinna ri kemaksiatangnge. Bettuanna ada detto nirisa makkeda, ja aga matu ripegau nagelliki Puang Allah Ta'ala. Yang seddi contoh, engka seddi rupa tau ripattama ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala, nasaba nasessawi seddie coki, de napanrei malupu gangkanna iyaro coke mate, nasessa ero cokewe gangkanna iyaro nassabari, napole gellinna Puang Allah Ta'ala, iyatonaro nassabari natama ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Tujuanna nasubbu Puang Allah Ta'ala gellinna ri maksiate, supaya iyaro idi rupa tauwe de naricafa-cafa iyaro nae ja cedde'e. Jakkamana makkedaki detto je namarigaga, detto namaega, ukebbi-kebbi mi anu. Detto namarigaga nasaba sikilomi wala sikola'na yanu. Detto namarigaga nasaba palla'nami wala cedde, tananami wala sijakka. De nawedding ricafa ja cedde. Nasaba magi ajakkammana akkoro monro nataro gellinna Puang Allah Ta'ala, sehingga napaturungi paccallangnge Puang Allah Ta'ala. Ayenaro hikmahnya yang kedua. Yang ketiga, hadirin yang dimuliakan Allah, innallaha katamal mauta fil umri. Majeppu Puang Allah Ta'ala nasubbui umuru'e, nasubbui amatengengnge ri umuru'e. Nah, bettuanna ada degaga to misseng alena apa namate. Ayo mo tanra-tanranna, mabiasa mo nalolongeng tauwe. Tapi iya betul ni risseng idi paddimonrina narekko mate makkeda, oh, sinnangi memang mappakue. Tetapi umur itu adalah urusannya Allah, tidak ada manusia yang tahu. Aga hikmana nasubbu Puang Allah Ta'ala umuru'e, amatengengnge ri umuru'e, sarekkoammengngi ero idi rupa tauwe senantiasa siap menghadapi yang namanya maut. Ya. Allah mengatakan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke anu makke nyawaewe pasti matu narapi riasengnge amatengeng. Resiko hidup adalah mati. Narekko siaki mate, berarti aja tetuo. Ya. Karena resikonya hidup adalah mati. Tetapi cennya to iyaro amatengengnge perlu rietori. Nasaba takut atau tidak takut, berani atau takut, pasti napoleiki riasengnge amatengeng. Apalagi makkeda Nabitta, "Kullu syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittin wa sab'in." Sininna asewa-sewaewe engka maneng wettu engngalanna. Na iya engngalanna ummaku, iyanaritu antara 60 sampai 70 tahun. Umuru'na Nabitta 63 taung. Jadi narekko engka ri seseta idi rupa tauwe, 62 taung umurutta, 11 uleng, makkeda sedia-sediani tu. Ya, sedia-sediani. Makkotoro terjadi pada diri Nabi Idris alaihi salam. Iyaro pangulutta Nabi Idris massahabai malaikat maut. Apu idi nasaba de to massahaba malaikat maut. Nabi Idris massahabai malaikat maut. Sehingga wettunna siruntu makkeda Nabi Idris, "Eh, malaikat maut, narekko meloko cabu nyawaku, pada memenna." Pada memenna. Aga passabareng naipoji Nabi Idris ki malaikat maut, bersahabat dengan malaikat maut, nasaba iyaro Nabi Idris jama-jamanna pajjai. Jadi itu pajjai e, tukang jahit itu adalah pekerjaan Nabi Idris. Nah, jama-jamang malebbi itu ajjarengnge. Cuma bedanya dengan kita, iyaro Nabi Idris narekko majjai, tungke-tungke tamana jarungnge massikkiri to ri Puang Allah Ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, subhanallah. Ditungke-tungke tamana iyaro jarungnge massikkiri toi. Nah, de napada ditungke-tungke tamana jarungnge, ifoto jana tauwe. Nah, de nabenciki malaikat maut. Ipoji ri malaikat maut nasaba mappakkoro tungke-tungke tamana jarungnge, akhirnya dia berzikir. Aja napada makkukkue nasaba mesinna nipake. Dari penrai roje pajai ya, ta, ta, ta. Ya. Nasaba Nabi Idris massikkiri Puang Allah Ta'ala, maega sikkirinna, akhirnya dicintai oleh malaikat maut. Makkedani, narekko meloko mala nyawaku, kiringaka yolo SMS atau telepongika. Nah, kalau pada masa sekarang. Akhirnya de nametta. Berpisahlah malaikat maut dengan Nabi Idris, de nametta engkani melo malai. Makkedai Nabi Idris, "Makkukkue melona malai nyawata." Makkeda Nabi Idris, "Ha, mana kata pelono malai nyawaku?" Wasa biasa makkedaka narekko meloki malai nyawaku, aleka berita supaya siap-siapka. Makkeda malaikat maut, "Na mega ladde'na je tu berita wakkiringeng. Iko mitu de mupahangi." Makkeda, "Iyaro beritaku, tanra-tanra amatengeng." Makkeda, "Aga beritata?" Makkeda, "Makkukkue tangngai gemme'mu. Riolo makessing bolonna, makessing, tapi makkukkue mappammula tu megani tu mapute, tanra-tanranna itu." Apalagi mega nawita mapute gemme'na. Tanra-tanranna malaikat maut. Yang kedua, pakkullemu, riolo mawatako makkukkue makurani pakkullemu. Riolo macakka pakkitammu, makkukkue de'na. Berkurang semua kekuatan, semua yang Allah berikan sudah berkurang. Iya manaro tanra-tanranna. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi nasubbu iyaro Puang Allah Ta'ala amatengengnge, amatengengnge ri umuru'e, sarekkoammengngi di rupa tauwe senantiasa mempersiapkan diri. Ya, nasaba engka tau, wettunna melo jokka mappesawat, narapini jam penerbangan, nasaba irita cuacaewe maja, akhirnya ipatinro madeceng ri indo'na makkeda magai. De'na iteddu wettunna melo jokka pesawat e, de'na iteddu ki indo'na nasaba iyaro indo'na nakketoreng ajakkamma na terjadi kecelakaan nasabari namate anakna. Akhirnya napatinro anakna, jokka mani pesawat e nappa nateddu makkeda otoni. Apa agani gauke jokka toni pesawat e. Nah. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, wettunna nateddu anakna, ternyata akko toniro pole riasengnge amatengeng. De'na napaseddia ro anakna. Padahal de'na teddui anakna jokka mappesawat nasabari, metoi terjadi kecelakaan, nasabari namate anakna. Padahal kematian juga itu yang menjemput. Jadi ero amatengengnge, Pak, de'to naperlu diatori nasaba wedding jaji mattengngaki massempajang. Iyamiro bayellau sarekkoammengngi umurutta paccappureng amatengetta engka ri decengnge. Jakkamana mattengngaki maddome lempa enneng, nakandangi lempa enneng na, nato mate tona, manrasani tu. Lempa enneng tu nato mate. Jakkamana mattengngaki mainung, mattengngaki mattongka botolo, nato mate. Botolo tu pamateki. Ya. Itu na, ena tu passabareng magi na anjurkaki narekko to jokka masigi e, makessing narekko to pacce bilang-bilang. Ya. Nasaba ero bilang-bilangnge mengarahkan manusia untuk berzikir. Nasaba narekko tetteki bilang-bilang, pasti agami baca, "Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar." Tidak mungkin paceki bilang-bilang, na igosok mappake bilang-bilangnge, makkedaki dome, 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 dome. Itu tidak mungkin. Nah, bettuanna ada mapparengngerangi ri Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang ketiga, Puang Allah Ta'ala nasubbui umuru'e ri amatengengnge ri umuru'e sarekkoammengngi engkaki persiapkan aleta. Yang keempat, hadirin yang dimuliakan Allah, innallaha katama lailatal qadri fi syahri Ramadan. Puang Allah Ta'ala nasubbui wenni malam Lailatul Qadar ri uleng Ramalang. Jadi, degaga misseng makkeda appanna turung. Nah, sekalipun ada hadis Nabi yang mengatakan bahwa turunnya Lailatul Qadar, 10 malam terakhir di malam ganjil. Pernah juga Nabi mendapatkan turunnya malam Lailatul Qadar pada malam ke-27. Tetapi sesungguhnya, nasubbui Puang Allah Ta'ala iyaro, sarekkoammengngi idi rupa tauwe, engkaki makkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang. Na nigi-nigi makkasiwiang siuleng kalebu nasaba attongeng-tongeng ri agamana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu toruntu riasengnge Lailatul Qadar. Yang kelima, nasanre gurutta, Pangulutta Umar bin Khattab, Innallaha katamal auliya'a fima bainan nas. Puang Allah Ta'ala nasubbui wallinna ri tengngana to egaewe. Ya, degaga tu misseng alena makkeda iya'na wallinna Puang Allah Ta'ala. Kapan engka rupa tau naseng iya'na wallinna Puang Allah Ta'ala, maka decennya tu wali kota mi tu kapang. Ya. Tapi cennya wallinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko wallinna Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala bawa dipattentui. Cuma mate mi mati ero tauwe, barulah kemudian orang mengatakan, "Wah, wali tu, itu wali." Tapi secara pribadi, de nawedding rupa tauwe mangga alena makkeda, "Ya wallika, mega napakkasiwiakku. Engka kelebihan naerekka Puang Allah Ta'ala, weddika luttu-luttu, weddika lennye-lennye," de nawedding nasaba magai, Puang Allah Ta'ala nasubbui wallinna ri tengngana to egewe, tujuanna supaya iyaro idi rupa tauwe de naricafa-cafa padatta rupa tau. Wedding jaji mapeddi, wedding jaji narekko irita modelenna de namakessing, tetapi wedding jaji wallinna Puang Allah Ta'ala iyaro. De nawedding ricafa-cafa, aja kammana wallinna Puang Allah Ta'ala ricafa-cafa. Kemudian yang terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, innallaha katama sholatal wusta fi sholawatil khamsi. Majeppu Puang Allah Ta'ala nasubbui sempajang wustae, sempajang lo tengngaewe, ri pallawangenna sempajang lima wettuewe. Bettuanna ada, engka koro sempajang lima wettuewe satu salat yang ketika dilakukan pahalanya lebih banyak daripada salat yang lain, tapi de nirissa makkeda tega. Aga tujuanna? Supaya iyaro idi rupa tauwe engkaki simata jame riasengnge sempajang lima wettu, de nisalai nasaba magai, aja kammana risalewi sempajangnge seddi, nakoro monro nataro Puang Allah Ta'ala pammasewe. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyanahe ennengnge sewa-sewa nasubbu Puang Allah Ta'ala ri ennengnge dengan tujuan sarekkuammengngi idi rupa tauwe de nengka naricafa-cafa riasengnge pakkasiwiang, de nengka ricafa-cafa riasengnge deceng, de naricafa-cafa riasengnge ja, de naricafa-cafa riasengnge umuru, de naricafa-cafa riasengnge pakkasiwiang ri uleng Ramalang, de naricafa-cafa riasengnge padatta rupa tau, makkotoparo de naricafa-cafa sempajangnge, sarekkuammengngi namaseki Puang Allah Ta'ala. Kira-kira makkuniro riala ada-ada siparingngerangeng, mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.